igsuon nakasulay ba mo nga when you pray something no nga feeling nyo nga wala gi answer sa Ginoo, or God, you feel like God is late sa iyang pagtubag sa imong pagkaampo, no? So ang akong itudlo sa inyo is never stop, okay, to pray to God sa inyong mga needs, because gibutang sa Biblia, ask and it will be given to you, seek and you will find it, knock and the door will be open to you, and ask in my name and I will do it. And okay, call into me and I will answer you. I will show you great and mighty things, even the things that you don't understand and the things that you don't know and cannot comprehend. So muna gikuan sa Ginoo. So imuhang i-pray lang gyapon that God, misalig ko sa imuhang mga plano Ginoo, ba maskin wala ko kasabot Ginoo. Lord, tabangi ko how to become patient, no, while imuhang gi-prepare ang mga butang nga imong gusto ihatag kanako. So kay ang delays, no, ang dili nga pagtubag is dili na punishment sa atoa, no, they are, no, God is preparing something that is greater sa atong gipangayo. So og imo isulti sa Ginoo, Lord, mintuo ako kanimo, I trust in you, I release my faith, I release my trust in you, O Lord God, that you will show up at the right time, because you never failed me before. Sumutuo jud ko Ginoo nga ang Ginoo dili na siya bungol. God is a live God, no? He is a true God, the Almighty One, who answers every prayers that we have, no? Especially nga kita galakaw din ha sa espirituhan ng bahin, no, ning lakaw ta, ning tuos ta sa iyang mga sugo, ning obedience ta, so ihatag gud niya tanan ang ato ang gusto. Kaya ako apong mga kuan, even kanang naami mga pagsulay, naami kanang mga nami ihangyo sa Ginoo, nang mingon lang gud ko, Lord, ikaw, Lord, you have searched my heart, O God, you know me everything, O God, you know me when I sit, you know me when I rise, and you even perceive my thoughts from afar. You discern when I lie, you discern my when I going out, you discern my lying down, and you familiar with me in all my ways, O Lord God. And even a word, Lord, nga mabutang before sa akong tang Ginoo, you know it completely. So Lord, no, kabalo ka sa ako ang mga panginahanglunon karon Ginoo. So ikaw mismo Ginoo ang mo provide ana, Lord, because you have said and it is written, O God, that the maker is my husband, and He is the Almighty One. His name is the Almighty One, the God of Israel, the Holy God of Israel. So ako, permaminti yun na on time, permaminti ang Ginoo para mo provide sa amuang mga panginahanglan noon, especially financial, no? So ang Ginoo gyud mo provide. I don't know, mingon ako, Lord, ako na ning gisalig tanan sa imo, Lord. I don't know kung asa magikan ang kwarta Ginoo, pero Lord, kabalo jud ko, Lord, nga imong i-provide tanan. So guys, do not stop praying to God kung ikimuhang mga pag-ampo, no, dili niya tubagon. Kaya naman pag-ampo nato nga usahay, mingon na Ginoo, oops, dili pa right time karon, or oops, dili makaayo sa imo, or oops, hulat lang. So ing ana ang pagtubag sa Ginoo, silence means yes gyapon sa Ginoo. Okay?